Pamiarsa, nglimbaknyane widang ekonomi pinaka pangupaya antuk ngraksa ring tengahing wisanan pandemi. Napi malih Bali kadadosang pusat pariwisata, janten ngedautin para pebisnis antuk rauh ka Bali. Punika mawinan pamargin prokes ring Bali mangda katincap malih. Dinas Pariwisata Kota Denpasar, MA Desire Mulyani, M.Si. maosang, yadiastun rauh mangkin wisatawan mancanegara durung resmi kabungkah, nanging makudang-kudang kawicakan antuk widang bisnis saking Kementerian Luar Negeri antuk ngicenin makatah selah ngawinang para pebisnis sampun mawit ngrancing ka Indonesia rumasuk ka Bali. Punika mawinan kaaptiang tatkala pebisnis rauh ka Bali tur ngeniang kahanan ring Bali, utamannyane Denpasar, sane pinaka ibu kota provinsi, sida becik nglaksanayang prokes. Desire taler mapangapti krama mangda setata eling antuk nglaksanayang protokol kesehatan. Malarapan 3M inggih punika patut nganggen masker, patut nyaga jarak, patut ngwacikin tangan, nganggen sabun ring toya sane mambah, tur nenten mapupul, mangda Kota Denpasar sida mawali ngranjing zona hijau, sajeroning ngwaliang kepercayaan dunia rauh ka Bali. Juliana.